kode line, nanti lengkap dengan chord dan genjrengannya. Dan buat kalian yang nonton video ini, jangan lupa like, share, dan tekan tombol subscribe yang ada di bawah video ini, karena akan ada video tutorial gitar yang update setiap harinya. Oke, langsung aja ke tutorialnya. Oke, pertama untuk intronya ya. Intronya itu kuncinya cuma C, senar 2 fret 1, terus senar 3, senar 4 fret 2, sama senar 5 fret 3. Masuk ke verse 1, kuncinya ada C. Terus ada kunci F. F ini senar 1, 2, fret 1. Terus senar 3, fret 2, sama senar 4, fret 3. Terus ke C lagi. Terus ke G. G ini senar 5, fret 2, senar 6, fret 3, sama senar 1, fret 3. Terus ke A minor. Minor ini senar 2 fret 1, terus senar 3 4 fret 2. Jadi kuncinya untuk satunya C F C G A minor. Genjrengnya sama ya kayak intro tadi. Jadi pindahnya juga lumayan cepet. Coba kita mainkan. Bait keduanya. Pakai G boleh, enggak juga boleh. Satu bait kedua C, kuncinya sama C F C G A minor, terus F C F C G. Coba kita mainkan, genjrengnya juga sama. When you said you lost goodbye, tapi di terakhirnya ini di bait keduanya bagusnya pakai G ya. Jadi alone without you by my side, G dulu baru C. Terus ke G lagi. Terus masuk ke ref. But if you love me gitu ya. Itu kuncinya A minor. Terus ke F, ke C, terus ke G. Terus balik ke A minor lagi. A minor, F, C, G. Coba kita mainkan. But if you love me, why you leave me? Take my body, take my body. Sekali lagi. Somebody, I'll find somebody.
terus G, A minor, F, D, F, D. Coba kita mainkan lagi. Kuncinya sama kayak verse 1, C, F, C, G, A minor, terus F, C, F, G, C, gitu. Coba kita mainkan. So you don't know the like you. Seperti itu. Jadi endingnya.
Seperti itu. Ya itu tadi tutorial gitar lagu All I Want dari Code Line. Semoga membantu kalian untuk belajar gitar lagu ini. Dan jangan lupa like, share, dan subscribe Rastaforia, karena akan ada video tutorial gitar setiap harinya. Keep calm and play guitar. Thank you, matur nuwun, terima kasih, and bye.